Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat wajib yang ketiga bagi segala rasul alaihi salatu wassalam, yang ketiga adalah tabligh. Tabligh artinya menyampaikan. Lawannya kitman, artinya menyembunyikan. Maka wajib segala rasul itu tabligh. Mustahil mereka kitman. Mustahil mereka kitman. Kita lihat di dalam kitab keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwahnya Nabi itu dakwahnya ammah. Beda dengan dakwah nabi-nabi selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dakwahnya khassah. Khassah itu artinya likulli qaumin hadin. Setiap satu kaum ada nabi. Ada Bani Israel ada nabinya. Kaum Samud ada nabinya. Kaum Ad ada nabinya. Jadi setiap kampung benua tuh ada nabinya. Nah, adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ini bukan Mekah Arab aja. Nabi Muhammad ini adalah nabi seluruh manusia. Bahkan bukan seluruh manusia lagi, seluruh jin pun adalah didakwahi oleh Nabi. Nah, jadi oleh karena itu ulun lihat di dalam kitab Irsalur Rasul, diutusnya Nabi kita Muhammad, nomor 1 ada namanya litasyrif. Litasyrif itu artinya memuliakan Nabi Muhammad. Nabi pernah masuk di kalangan malaikat, di jemaah malaikat. Nabi menyampaikan Al-Quran. Itu namanya dakwah litasyrif. Malaikat itu kan kada mukallaf. Malaikat itu kada diberati ibadah, karena inya memang dasar beribadah. Nah, dia tetap. Cuma Nabi bisa menyampaikan Quran, jemaah malaikat namanya disebut namanya litasyrif, namanya litasyrif. Ibaratnya ulun bebecaan nggih di Martapura, entah di Pakauman, entah di Pasayangan, sekalinya di sebelah kanan ulun bejijir guru-guru kita di Martapura, guru-guru kita di Darussalam, sebelah sini tujuan bejijir. Jadi sebenarnya kita bebecaan itu bukan menggurui guru, bukan menceramahi guru. Itu sebenarnya litasyrif. Litasyrif itu artinya kayak Nabi menceramahi malaikat sama itu. Nah, kita kada mungkin mauyahi lautan. Lautan itu kan sudah matsin, kada mungkin kita uyahi. Atau bahasa lain berjual dapur ke negara. Negara itu kan dasar padang dapur. Lalu kita berjajah dapur ke negara lah, memberi supan lah. Nah, itu tuh sama tuh. Jadi cuma mengapa diundang ceramah kanan kiri peguruan itu litasyrif namanya. Nah, jadi penghormatan, penghargaan dari guru ke murid sama itu. Yang kedua ada dakwah itu, dakwah itu, tabligh itu ada namanya litaklif. Kallapa yukallifu taklifan. Taklif itu apa? 2 orang. Kalau litasyrif 1 aja malaikat. Kalau taklif itu 2. Kenapa? Jin lawan manusia. Oleh karena itu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kada kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Jadi kita diciptakan Tuhan hidup di dunia ini diseranak beribadah. Ada ayatnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyazraun. Kada kuciptakan jin dan manusia kecuali bahuma. Ada ayatnya bahuma. Atau wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liyatajirun.
kada kuciptakan jin dan manusia kecuali badagang. Kada ada Qur'annya. Ada Qur'annya. Ya kan? Dan dinta wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liyasnaun. Kada kuciptakan jin dan manusia kecuali betutukangan. Kada ada juga. Dinta. Yang ada itu Qur'annya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Berarti hidup ini dasar disuruh Tuhan beribadah. Silahkan pian betutukangan, silahkan pian bekebun, silahkan pian behuma, silahkan pian ke kantor ke pasar, silahkan. Cuma pasang jangan tinggalkan ibadah. Nah dia kata mudahan hati sekeluargaan terbuka beribadah. Amin ya Allah. Ini tujuan hidup beribadah. Beribadah kita. Allah kada menciptakan kita kecuali untuk beribadah sama kita. Ini Allah ciptakan mata nih untuk beribadah. Allah ciptakan muntong. Muntong ini kada nyambeti orang ya. Muntong ini supaya beribadah. Entah baca Quran, baca salawat, ya kan? Allah ciptakan talingan nih, bukan talingan ini mendengari orang menguyai orang. Talingan ini diulah untuk berdengar ilmu agama. Pokoknya apa aja sunyaan Allah ciptakan untuk ibadah. Pian bisi mobil, bisi kendaraan, nggih mudahan jadi sarana alat beribadah. Amin. Punya ngapa aja ulah ibadah. Jangan ulah sarana maksiat sama itu. Nah, yang pertama manusia, nggih baik itu Arab, baik itu Ajam, termasuk kita di Indonesia sini sampai dakwah Nabi Muhammad ke kita, alhamdulillah. Nah, yang kedua ulun melihat di dalam kitab Sahih Muslim, di belajaran saban sore. Hadis Sahih Muslim, ternyata Nabi Muhammad itu tabliknya, dakwahnya tuh sampai ke jin. Nggih. Jadi sahabat itu pernah satu malam hari lah, pernah satu malam sahabat Nabi, nggih riwayat itu daripada Ibnu Mas'ud. Jadi riwayat Ibnu Mas'ud sahabat Nabi itu pernah hilang pernah. Jadi waktu malam itu sahabat ini kehilangan. Mana Nabi nih? Pian sahabat nih abut apa padang gunung, padang pasir kalau di Mekah ada. Jadi sahabat tuh berpancar-pancar mancarin Nabi, mana Nabi nih? Nabi ini bisa diculik orang kok. Diculik. Nggih, nak kayak PKI menculik. Gitu, nak kayak kuitannya Habib Umar. Gitu, diculik. Nah dinta atau dibawa jin kah? Nah kan dinta tah. Nah, dibawa jin kah? Berarti pahamannya sahabat tuh percaya lawan adanya jin. Nah dinta adanya jin tuh percaya. Ternyata malam itu sahabat kada singguringan. Takutan bang Nabi hilang. Sekalinya waktu pagi, waktu subuh, Nabi kita datang dari jihad Hira aja. Gua Hira Jabal Nur. Mudahan sampai situ, amin. Mudahan naik ke sana, amin. Berdoa di sana, mudahan alim 7 turunan. Situ Jabal Nur. Karena al ilmu nur. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq di situ. Nah, jadi minta doa di situ, mudahan alim 7 turunan. Rupanya Nabi datang. Jadi jar sahabat, alhamdulillah, Nabi kami malam tadi Nabi abut mencari pian. Kemana pian? Jadi ujar Nabi, atani mendatangi akan aku da'il jin, oleh tukang saru dari orang jin. Rupanya jin besaruan. Jadi jin Nabi kok umpati ya? Umpati kok. Nah berarti Nabi itu masuk ke alam sebelah jin. Jadi dia sahabat mah apa pian Nabi di situ? Aku jan Nabi membaca Al-Qur'an, berceramah tah, belajaran tah, dakwah tah. Berarti dalil Nabi Muhammad itu diutus itu bukan manusia aja, sampai jin aja. Nabi kita dakwah, Nabi kita tablik, Nabi kita menyampaikan. Itu di kitab. Ulun lihat di dalam sarah hadis hikmah mengapa Nabi Muhammad menceramahi jin. Sama itu. Hikmah mengapa Nabi Muhammad mendakwahi jin. Itu hikmahnya 2. Yang pertama,
Yang pertama, menambahi kecintaan sahabat lawan Nabi Muhammad. Jadi ziyadatul mahabbah, menambahi kecintaan sahabat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa yuk? Nabi Muhammad itu khususiyatnya, khasaisnya, keistimewaannya. Nah, kita tuh kan punya biisi guru atau biisi nabi. Nabi-nabi lain kadada nang kaya itu di nabi kita ada. Itu kalau bagi kita kebanggaan kita. Nah, di situ bebuhan sahabat tuh wani, duit habis, nyawa ditaruhakan. Mengapa gerang? Karena sahabat tuh dasar bergaul lawan Nabi, melihat keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad ini luar biasa. Sampai jin aja beriman. Itu kita yakin adanya jin. Nah, itu kita percaya. Kita ulun bisa bebacaan ke Kota Baru, ceramah ke Kota Baru, ada cerita-cerita orang Kota Baru. Di Kota Baru tuh ada satu gunung ke bukit dengarnya. Gunung di situ ternyata banyak orang cerita bebuhan orang sebelah. Ngarannya gunung mencari orang Kota Baru lah. Ngarannya saran jana. Nah, sang haja ulunai tahan supaya ada namanya hoti. Jadi di Kota Baru tuh ada namanya gunung saran jana. Itu lihatannya hutan. Ternyata orang di sana banyak melihat itu banyak rumah orang. Kan jadi kita percaya adanya orang apa? Orang sebelah. Ulun bisa ceramah ke Margasari, cuma ulun kelumpanan. Margasari itu kan daerah Pahumaan, ibaratnya bebanyu tuh cari iwak. Daerah Margasari itu ada sama juga model agak mirip-mirip bisa ke alam sebelah. Mun kade salah ngarannya Pulau Kadep. Nah, entah itu cerita orang sana. Cuma sama itu juga kayak saran jana juga. Jadi munya mau masang lalangit ke situ. Munya kada ngaron bisa kada kublik. Kalau di hulu sungai daerah Amun teh ada ngarannya Danau Cermin. Nah, jadi ada ngarannya Danau Cermin. Itu sama. Itu ada daerah itu tuh munya mau ke situ bisa. Bahkan ada sampai wahih ini kada singbulikan. Jokongnya kadeda, mayatnya kadeda. Nah, jadi ada istilah percaya sama itu. Cuma bahari arwah kai begisah. Kada suah juga melihat jin lah. Itu tak. Anak melihat hantu kada ngalih kada jar. Bawa begundul. Imbah begundul, karek kaneng. Nih kaneng ini dikarek. Imbah dikarek kaneng bawa becaramen. Melihat di hantu jar. Saurang hantunya. Tuyulnya seorang. Nah, itu akalan sidin aja gitu. Jadi jir arwah kai bahari ulun kada tahu juga nggih. Jin itu ciri-cirinya kadada lulubakan di bawah hidung. Hidung. Nah, di sini nah. Kalau kita kan ada nah. Itipang kawan di sebelah. Kalau jin mengaji. Ini kadada lulubakan itu tuh arwah kai gitu. Udah kayak Hanuman sama ini rata itu nah. Nah, itu ciri jin tak. Atau jesidin atau jin itu bisa kadada tumit. Kita kan ada tumit. Nah, ini tumit. Batis kan ada tumit loh. Nah, gitu tak. Jadi jir arwah kai jin tuh kadada tumit. Jadi jir ulun kai suah kapian di bawah orang sebelah, suah aja sih dia. Jadi waktu itu bulik bebacaan kisah orang tua hari, rupanya ada minta tolongi entah nang garing atau apa, ditolongi sih dia. Dibawa orang sebelah, kada sadar nih. Imbah nang menambahi orang garing di sebelah itu, jadi je orang nak ulun atar pian. Jisin kan bisa dia atar, aku bisa julik. Sekalinya
Jalan-jalan pas tahutan. Jadi sidin sawat hilang. Ngapa yuk tahutan? Lawan sapide-sapidenya tahutan. Nah itu jururan kami mah atar, jadi sidin kada usah. Nah itu cerita orang tuha bahari. Jadi kita tuh percaya adanya orang sabalah jin. Guru, apa perbedaan jin lawan malaikat? Nah, ulun melihat di dalam tafsir Sawi Jalalain juz Rabi juz keempat. Karena surah jin itu di juz keempat. Ada kalau di Quran surah Al-Jin. Di Mekah ada kalau masjid jin. Masjid jin ada, surah jin ada. Berarti jin itu memang ada. Punya ada orang lawan jin percaya, lawan malaikat kada percaya tuh lucu tuh. Nah ada perbedaan jin dengan malaikat. Kalau jin itu Allah ciptakan dari nariyah. Nariyah itu api. Kalau malaikat Allah ciptakan itu dari nuraniyah. Nur itu cahaya. Dua sudah. Yang kedua, Allah ciptakan pulang jin itu inya lahum kudratun ala tasyakul. Jin itu kawa berubah bentuk. Ya, kawa menyamar tuh Isa. Nah, dinta. Tasyakul apa? Ala suwarin hasisatin, rupa nang kada baik. Kalau bahasa kita hantu kan. Dinta. Seram angker. Yang kedua bisa ala suwarin syaripatin ya. Bisa jin tuh rupa bagus. Nah, dua. Yang kedua, malaikat. Kalau malaikat kada mau inya berubah bentuk kecuali malaikat itu suwarin syaripah. Malaikat itu rupanya pasti bagus. Jadi punya ada rupa nang jahat timbul itu pasti jin sudah. Karena malaikat kada mungkin gitu. Pian punya menjagai malam Lailatul Qadar. Ulun melihat juga di kitab Irsyadul Ibad. Jadi ciri-ciri Lailatul Qadar, ini ciri pian punya betengah malam bebacaan tasbih ka, salawat ka di atas sajadah atau baca Quran ka. Apa malam 21 Ramadan, 23 Ramadan. Itu ada di kitab Irsyadul Ibad. Itu pian bisa terdapat harum gitu lah. Inta harum. Kemudian atau nih naik bulu apa? Ini bulu awak, bulu roma. Nah itu kita tuh bisa diragapnya malaikat malam itu. Gitu tak. Cuma punya ada terdapat itu pun jangan berkisah. Kini datang orang minta banyu lawan pian. Nah dia tak. Jangan lo kisah. Undi aja malam tadi jelas lo kadar saku jar. Jurang apa geram? Aku malam tadi jar nih bulu awak nih naikan. Imbah tuh pelang apa jar? Lalu timbul bau hangit jar. Nah tuh lain. Bau hangit tuh hantu mau. Bau harum ayo aja malaikat. Nah jadi bau hangit itu jin. Kalau bau harum malaikat. Jadi malaikat tuh pasti yang langkar-langkar sama itu dilihat di dalam kita. Cuman yang kita sahir Nabi Muhammad ini ceramah ke malaikat suah, ceramah ke jin suah, ceramah ke manusia tamaha. Nah, itulah dakwahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil nakal itu Quran. Anu pian cari karena Al-Qur'an surah Al-Maidah ayatnya ayat cari akan surah apa tuh kada ada surahnya nah. Kada ada ayatnya. Al-Maidah ayat berapa tak? Ya ayyuhar rasul balligh ma anzala ilaika mir rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas innallaha la yahdil qaumal kafirin. Surah Al-Maidah ayat 67 kah? 67 6 lawan 7. Jaga artinya wahai Rasulullah sampaikan wahyu yakni Al-Quran yang telah diturunkan kepada engkau daripada Tuhan engkau. Nah jadi Nabi itu menyampaikan wahyu
dari Jibril, Jibril dari Allah. Pinta. Anu ulun pasan lawan hadir di sini, jangan kada mengaji lawan guru, nang guru tuh kada beguru. Sama itu. Ulun ulang, jangan mengaji lawan guru, si guru tuh kada beguru. Tuh bisa sasat tak? Orang cari guru, nang guru itu beguru. Kalau bahasa abah guru sekumpul tuh besanat di sini. Nang ada an-annya sampai Nabi Muhammad. Gitu, jadi jangan mencari guru kada guru tuh kada beguru. Jangan. Ulun melihat di dalam kitab, di dalam kitab bahasa Arab, inya sama ini. Ilmu itu seperti pohon. Ilmu seperti pohon. Apabila ilmu itu diambil kada beguru, itu seperti pohon nang tumbuh saurangan. Ayo pangpat betakon pohon apa yang tumbuh saurangan kada ditanam. Kebanyakan kan pohon tuh ditanam, rambutan ditanam ada. Rambutan ditanam, asam ditanam. Nggih. Pian tiring ya, setiap pohon yang ditanam anu buah-buah lah yang berbuah lah gitu. Setiap pohon yang ditanam, asam, rambutan, durian kan ditanam toh gitu. Tiring nggak? Buahnya pasti kawa dia apa? Kawa dimakan. Jadi pian tuh cari guru yang si guru itu berguru, si gurunya tuh berguru sampai ke Nabi Muhammad. Ilmunya tuh nah kawa dimakan. Munya mau mengambil ilmu ka guru, gurunya kada berguru. Itu pian sama tamakan buah jingah. Tahu juga ke pohon jingah? Pernah mendengar jingah lah? Pon? Gatal. Pian punya maku memakan buah jingah. Mau menyelukut jingahnya aja bisa hanyut. Nah, jadi mau pohon tuh tumbuh saurangan di hutan, buahnya jangan dimakan-makan. Kalau kau jadi racun. Jadi oleh karena itu, satu, jangan kada beguru kepada guru, nang guru tuh kada beguru. Karena ilmunya sasat. Jadi cari guru tuh guru-guru sampai ilmunya ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jar orang beri besanat. Nah, gitu. Gimana ulihi jar? Laduni jar. Gitu kalau kok sasat. Nah, itu hati-hati banget tak satu lah. Yang kedua kita jangan juga belajar itu membacai saurangan. Jangan. Karena al ilmu min afwahir rijal khairun minas suhupi. Ilmu nang datang di muntung paguruan, nang guru nang beguru teh itu khairun minas suhupi. Lebih bagus daripada membacai saurangan. Nah, bacai saurangan kalau sasat. Ada daerah hulu sungai sana, batu tengah malaman baca durun napis. Batu tengah malaman membaca kitab durun napis, ilmu nang ketuhanan gitu. Napa sama dengannya gila sih dia. Sampai ke mati gila. Anu kada mau kada berguru, kada mau baca saurangan. Tatawa saurangan sih akhirnya. Dinto kada mau utak kita nih kan kita nih diisi guru. Nya guru tuh bisa ibaratnya apa yo? Ini itik anak, ini itik tuha, ini payak beparot, ini payak becancang. Tahu juga kah payak beparot? Payak tuh rumbia, payak, sagu. Nah, tahu deh sagu. Makan itik.
Munya itik anak itu paya beparot. Jangan diunjuki paya becancang ketulangan inya. Urangnya urang awam, alif beta aja kada biris. Jero guru bahari alif bungkok aja kada tahu. Alif bungkok itu hamzah. Karena si hamzah itu kan bungkok. Munya diurut-urut jadi alif. Paham enggak? Ada kalau bisa hamzah. Anin itu bener jadi alif bener itu tak. Punya dingin jadi hamzahnya, punya panas jadi alif. Alif bungkok aja kada tahu. Mengaji betetang hamalaman ilmu baka, ilmu pana, ilmu katuhanan hadang dahulu. Saurang urang awam, ujar Imam Ghazali, uqulul awam kama iddati sibyan. Akalnya orang awam itu seperti parut kekanakan. Parut kekanakan tuh kawalah diunjuki. Napa orang mengawah tuh aja napa nang karaknya. Jangan diunjuki karaknya. Kekanakan tuh langkar bubur tim, bubur son, pisang. Jangan nang karak ketulangan inya. Itu juga orang awam dilajari nang bebuan panak baka gitu ta. Ya nang beang pisang behyang ta ya ta. Tuh ketulangan ta. Betapak dedak undeni wali jer. Nah iya tak. Itu ketulangan juga tak. Ketulangan ya juga. Nah jadi apik-apik hati-hati. Gitu tak. Ulun bingung juga. Gitu tak. Yang kada beakal tuh itiknya kah memakan paya becancang atau gurunya kah menimbai paya becancang. Tahun yang datang tuh awam sudah. Pamela. Nah gitu. Jadi harus cerdas, harus pintar. Jadi al ilmu min afwahir rijal khairun minas suhufi. Dia serbagus beguru. Karena hidup ini punya beguru, ampun maaf nih lah. Kita ini kan ada awak, ada roh, ada hati. Nggih, munya awak kada diisi abah. Orang menyambat awak tuh anak apa? Dua buting, ima anak yatim atau anak kampang, agak kasar sedikit. Tahu juga kampang, anaknya kada kampang bang, kuitannya mengampang, inyam beri maras inya. Nah dinta, jadi ima anak yatim kan kada bebapak, ya kah? Atau anak kampang, dintu juga roh kita. Mudahan hidupnya ada bisi guru. Mudahan hidupnya ketujuh berdengar supaya roh kita jangan yatim. Laisal yatim bimautil abi wa innamal yatim bifaqdi syaikhi. Tidaklah yatim itu kadada abah, tetapi yatim itu kadada diisi guru. Itu yatim itu telangkar sedikit. Hidup cari duit aja. Berusaha aja. Kada pernah duduk di majelis ilmu. Berarti rohnya, batinnya kada diisi apa? Kada diisi abah. Orang kada diisi abah tuh ima yatim, ima rohnya tuh kampang. Itu bahasa kasarnya sama itu. Mudahan ketujuh berdengar. Oleh karena itu orang alim itu disambat kuitan. Ya Allah, disambat kuitan. Orang alim itu disambat kuitan. Ya nang timbul abah guru sekumpul. Ada kalau kalimat abah guru sekumpul. Kalau guru juhdi abah haji. Ada kalau abah haji galernya tah. Kalau kita Banjar ngaranya abah hayanya. Abah guru sekumpul, abah haji, abah pakai abah gitu tah. Kalau di Jawa sana nya kada pakai abah, abuya. Abuya tuh abah juga. Abuya kah, buya kah? Samanya buya apa? Buya Yahya. Buya apa lagi? Buya Ar-Razi. Buya itu artinya abah. Berarti pahamannya hidup ini punya mau belajar. Nah kayak ini nah belajar berdengar. Berarti hati pian diisi apa? Diisi abah. Isi abah. Apa di kitab Fathul Majid, abah itu karena memberi syafaat ke anak. Kitab 1 Al-Anbiya, 2 Al-Auliya.
Yang ketiga as-solihina, orang-orang soleh. Keempat al-aba alal abna. Kemudian pulang al-abna alal aba. Abah memberi syafaat ke anak, anak memberi syafaat ke abah. Paham? Nah, jadi guru tuh abah kita. Jadi mudahan dapat syafaat abah. Nah, jadi kuitan tuh guru itu kuitan. Cuma kuitan hati lah. Gitu tuh. Kenapa yang salah paham keluar pada situ. Anu abah minta duit jar. Nah, minta duit soalnya. Lain minta duit tuh abah awak. Minta amalan, minta ilmu aja. Sama itu di kitab tuh. Ulun hanyar paham lah mengapa guru tuh disambet abah. Nggih. Anu guru itu jadi disambet abah karena guru itu melajari babul istinja. Guru itu melajari babu toharah. Ulun sempat betakon lah, munya ada orang melajari. Oh, munya masuk WC betis kiri, munya keluar WC betis kanan. Anu cibuknya bebasuhnya tangan kiri, ya kan? Munya kawa pakai jeriji tengah menggusoknya. Munya kasat burit berarti sudah bersih. Jadi guru empat betakon ulun lah, orang nang dilajari nang beistinja masuk WC itu biasanya dilajari itu kekanakan orang tua. Dilajari masuk WC, dilajari bebesoh kekanakan. Ampun maaf. Berarti punya ada guru melajari babul istinja, melajari cara bebesuh bahira. Tuh orang yang dilajari itu hukum kekanakan sekalipun sesinggut panjang. Jangan tersinggung. Berarti pian hukum anak guru. Berarti guru itu berarti kuitan pian sekalipun sidin jauh anom pada pian. Mudahan paham. Sampai itu. Itu tak. Oleh karena itu pula orang alim itu disambat abah atau abuya atau buya, ada lagi ke atas. Orang menyambat Kiai Zainuddin MZ. Kiai itu kan, Kiai itu diambil kata-kata Kiai itu diambil kata-kata kai. Berarti kai itu di atas pada apa? Abah. Ada lagi sebutan selain kiai. Kiai itu ya kai. Ada lagi sebutan di atas pada kiai, datu. Datu pelampaian, datu sanggul. Apalagi datu ini banyak datu mendetu. Datu pelampaian, datu sanggul, datu nuraya, datu suban, datu banyak datu. Jadi maunya di kiau datu maringgi lain. Jadi maunya ada orang itu dituhaakan tuh abuya, buya arazi, buya Yahya. Abah guru sekumpul, abah haji, abah banjar, abah itu tuh orang alim tak? Kiai haji, ujar kita kai haji, dia tuh sanggul. Berarti pahamannya kita nih siapa? Munya guru itu di kiau abah berarti kita anak. Mudahan paham. Munya guru itu di kiau kiai haji, kai haji berarti kita cucu. Munya guru itu di kiau dato berarti kita di bawah cucu apa? Buyut. Mudahan kita dapat syafaat datu pelampaian. Mudahan kita dapat syafaat abah guru sekumpul. Itu kuitan kita tuh, kuitan ruhani kita. Hidup jangan kada beilmu. Hidup jangan kada bededangar. Hidup jangan kada beisi guru. Sebagaimana jasad kada beisi kuitan, jasad kita yatim, jasad kita kampang, dintu jua roh kita, hati kita, batin kita. Hidup jangan cari duit wara. Bukan dilarang cari duit, waranya itu nang dilarang. Tahu juga di wara. Haja. Ah, ditata. Mudahan diisi guru, amin. Nah, sambungannya kita lihat. Artinya wahai Rasul, sampaikan wahyu yakni Quran yang telah diturunkan kepada engkau dari Tuhan engkau. Nah, berarti kan Nabi Muhammad ke Jibril, Jibril ke Tuhan. Jadi belajarlah kepada guru, guru itu
berguru, dan gurunya sampai ke Nabi Muhammad. Mun kada kaya itu ulun takutan ilmu kita sasat, salah ilmu, salah agama, salah fikih, salah syariat, salah iktikad, bid'ah, sesat. Hati-hati banget, hati-hati belajar, hati-hati. Dan jikalau tiada memperbuat engkau jika tiada memperbuat engkau, artinya kada menyampaikan syariat, maka engkau tiada menyampaikan risalahnya Allah. Berarti kan kada menyampaikan jar Tuhan. Wa in lam taf'al, jawabnya pama balagta risalatahu. Karena di dalam kitab itu kitmanu ba'di syariat itu kitmanu kulla syariat. Siapa yang kada menyampaikan atau menyembunyikan sebahagian syariat, berarti hukum kada menyampaikan seluruh syariat. Nah, dinta wa ilam taf'al, biar saayatna, biar sasurahnya kada disampaikan sasurah itu, saayat itu sama kada menyampaikan sequranan. Nya sama itu hukumnya. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu Nabi kita sudah habis menyampaikan syariat. Oleh karena itu al-yauma akmaltu lakum. Artinya sudah sempurna agama 30 juz. Berapa tahun tuh di Mekah? 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Berarti 13 tambah 10 23 tahun. Itulah dakwahnya Nabi Muhammad. Islam ini berkembangnya Masya Allah tabarakallah. Anu pang Islam ini agama fatrah. Nggih. Agama fitrah bukan fatrah. Fitrah itu artinya suci. Jadi sebenarnya punya orang hakun memperdalam Islam, insya Allah orang tuh tertarik masuk Islam. Nangalih itu umpat mawada, membacai kada, mempelajari kada. Umpat mawada aja. Islam itu teroris, Islam itu sadis, Islam itu membunuh, Islam itu membom, itu aja. Padahal Islam itu damai, ujar TV1. Islam itu indah, ujar Trans 7. Islam itu luar biasa. Nah, jadi oleh karena itu itulah dakwahnya sahabat gitu. Kalau kita apa yo dakwah di keluarga gin untung sudah. Mudahan anak cucu kita mudahan kata juga ibadah. Itu aja. Nah, gitu. Pian mun kada kawa dakwah lawan muntong, dakwah lawan doa barang. Anak cucu tuh nah setiap duduk semacam ini doakan ya Allah berkat berkumpul-kumpul orang saleh, mudahan anak cucu ulun nang di rumah nang hatinya kada tabuka sembahyang, mudahan sembahyang. Usahakan sama kita. Ulun ada melihat manakib Abdul Wahab Asy'arani. Abdul Wahab Asy'arani itu ada bisi murid anak namanya Abdurrahman. Abdurrahman ini orangnya nakal Pak. Orang belajarannya ada belajaran. Orang datangan mengaji ke Kuitan, seorang berjalanan. Cuma Abdul Wahab Asy'arani itu saben malam berdoa, ya Allah, ya muqallibal qulub, orang yang membulak-balik hati, tolong bulak-balikan hati anak ulun di dalam taat ya Allah. Ternyata berjalan masa, berjalan tahun, ternyata yang tukang bawa kitab ke pengajian anak Abdul Wahab Asy'arani, Abdurrahman. Ketika abahnya meninggal, yang mengganti majelis sidin Abdurrahman. Hidup jangan putus asa. Seandainya di rumah itu pian bebinian, ada laki kada penyembahyang, atau pian laki bini kada penyembahyang, nya ada kada sairama tuh terkadang di rumah. Pamela sairama bagus. Seorang laki bini bagus tulak ke pengajian, anak mengaruh subuh. Datang belum lagi subuh. Ayo berdoa berkat orang berkumpul sama ini, mudahan dibuka akan hati. Amin ya Allah. Gampang begituan tuh. Muqallibal qulub tuh gampang banget. Nah, minta lawan Tuhan.
Nah nah titik-titik sambungannya lah, titik-titik. Sambungannya di atas, wallahu ya'simuka minan nas. Allah memelihara engkau daripada kejahatan manusia. Karena dakwah itu risikonya dibunuh. Ketika Nabi Muhammad hijrah dari Makkah ke Madinah, ulun menyangka ketika Nabi Muhammad pindah dari Makkah ke Madinah, Nabi Muhammad nyaman, tatap kada nyaman. Hidup ini di mana aja bagaimana? Sama aja. Di Makkah anak dibunuh Abu Jahal. Abu Lahab anak membunuh. Rapat musyawarah sebelum hijrah tuh. Apa nih Muhammad nih kita apai? Ini kayaknya punya dilihatkan orang banyak di Islam. Nabi Muhammad itu kayaknya sahir, tukang sihir. Harap menyihir. Punya mendengar inya baca Quran, orang berimanan, jin aja beriman. Ada kalau tadi hikmah Nabi Muhammad diutus, satu sahabat tambah cinta, yang kedua hikmahnya menampilingi Abu Jahal, Abu Lahab. Mengapa gerang? Artinya jin nang nakal aja masuk Islam. Kok masa Abu Jahal kada Islam? Jin itu kan nakal Islam. Atunya ini berpikir, ilah jin aja Islam. Aku kada Islam lah Abu Jahal. Seharusnya Abu Jahal sama itu berpikir. Jin itu kan nakal. Jin itu kan nakal, ma'aur-aur orang. Seharusnya yang Abu Jahal itu masuk Islam. Karena nang nakal aja ijasami Qur'ana fa ammanu. Ketika jin itu mendengar Al-Qur'an, maka jin itu berislam. Seharusnya Abu Jahal lebih berislam. Karena Abu Jahal lain jin. Ternyata banget pada jin. Abu Jahal nyata. Nah, dia data. Hendak dibunuh. Jadi alhasil kesimpulan dibunuh. Hijrah Nabi ke Madinah. Sekalinya di Madinah tetap hendak dibunuh. Siapa yang membunuh? Yahudi. Pas ya nang Nabi kita nang ayo bulik Abu Talib bulik. Nih anak kemanakan kan dibunuh orang Yahudi. Oleh karena itu Nabi Muhammad diancam oleh orang Yahudi. Irji ya Muhammad. Bulik ikam Muhammad ke Mekah. Ikam punya kada bulik ke Mekah atau ikam keluar pada ke Madinah. Ke manakah? Terserah ikamnya, jangan di sini. Ikam punya kada bulik ngkatal naka. Kami membunuh ikam. Munya ikam bulik akram naka. Kami menghormati ikam Muhammad. Napa Nabi Muhammad? Dak bulik Nabi Muhammad. Berarti dakwah Nabi Muhammad itu taruhannya apa nah? Nyawa. Kalau kita pengajian apa ada yang ditaruhkan? Paling kehujanan, kedinginan. Nah itu tak. Nah itulah keistimewaan Nabi Muhammad. Allah jaga akan daripada orang hendak membunuh. Innallah la yahdil qaumal kafirin. Allah kada memberi petunjuk kepada orang kafir. Dan dalil akal jikalau Rasulullah menyembunyikan hukum, niscaya Rasul itu khianat. Sedangkan mustahil bagi Rasul itu khianat, maka mustahil kitman, yakni menyembunyikan hukum Allah. Maka nyatalah Rasul itu bersifat tabligh. Ini adalah sifat tertentu pada diri Rasul saja, bukan pada diri Nabi. Oleh karena itu ada makam Nabi, ada makam Rasul. Kalau Rasul inya wajib menyampaikan wahyu. Kalau Nabi mayu macam saurang. Dintu juga orang alim. Orang alim itu ada dua. Ada orang alim makam Nabi, ada orang alim makam Rasul. Sama pada tamat pesantren. Saikong bulik ma'ajar, saikong bulik bahuma. Ingatkan kedua-duanya adalah orang alim. Yang ma'ajar orang alim, yang bahuma nang bedagang orang alim. Cuma bedanya ini makam Rasul karena diisi murid. Ma'ajar dakwah ceramah. Kalau ini makamnya makam Nabi. Inya kada berceramah. Mudahan paham. Jadi kedua-duanya ini adalah ulama ubillah, ulama-ulama Allah. Gitu, jadi kita kada boleh menghinakan. Ini padahal orangnya alimnya luar biasa. Cuma ditutupi sidin lawan bahuma. Padahal alimnya luar biasa. Nah, dia tetap. Nah, sambungannya lagi. Hikayat waktu Rasulullah tertidur
di bawah pohon, maka datang seorang Arabi, Arab Badawi, mengambil pedang Rasulullah. Lalu terbangun Rasulullah dan berkata Arabi, "Wahai Muhammad, siapa yang menyelamatkan engkau hari ini?" Apa pedang itu? Pedang Nabi Muhammad, penyawaan lah. Kata Rasulullah, Allah. Kata Rasulullah, ujar Nabi, Allah. Mendengar Allah itu gugur pedang dari tangan Arabi. Cuma nang berucap Allah tuh Nabi bang. Kalau kita Allah kan gugur orang. Anu banyak berdusta masih buntung. Kalau Nabi Allah, mendengar Allah itu terlepas pedang. Nah, lalu Rasulullah mengambil pedangnya, berkata, "Siapa yang menyelamatkan engkau?" Jawabnya Arab Badawi tadi, "Tiada ada kecuali pian." Lalu Nabi kita ada membunuh, lalu mengucap, ia akan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah kita sahid Nabi Muhammad dakwah itu dengan lembut, dengan kasih sayang, akhlak. Ali Zainal Abidin, ya kah, buyutnya Nabi Muhammad. Ulun lihat di dalam kitab Nuzhah, ada orang kada senang dengan Ahlul Bait. Jadi waktu itu mahina akan pahlawan Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin ini ranai imbah itu sudah tuntung. Jadi jar Ali Zainal Abidin, sudahkah tuntung kah? Nah ikam tahulah, yang ikam sambat itu nang kekurangan aku, nang ikam tahu banyak lagi kekurangan aku, keaiban aku yang ikam kada tahu. Sampai itu aja kalimatnya. Sekalinya menangis. Kalau kita tuh bisa menampiling tak? Apabila kita bakal lahir nah, di mana kita di ta? Ali Zainal Abidin sampai itu aja kalimatnya. Nang ikam sambat itu aib nang ikam tahu. Sebenarnya banyak lagi aib aku. Bisa lebih pada nang ikam sambati, nang ikam kada tahu, aku aja nang tahu. Doakan akulah, mudahan Allah mengampuni dosaku. Sampai itu aja kalimatnya lembut, berislam, bertaubat. Orang bahari itu dinta. Pian punya bisi anak, anak karas tuh jangan dikarasi. Dengarkan ulang. Inya nang karas itu caranya supaya lama, yang karas itu di apa? Dilamahi. Jangan salah paham. Sekali lagi, pian ada bisi anak cucu ngali ditagur, disiasati. Nya orang karas itu jangan dikarasi. Nya namunya karas dikarasi itu nya sasar karas. Nya nang karas itu jangan dikarasi, yang karas itu harus dilamahi. Inya si karas dapatnya si lamah, si karas itu berubah. Jangan salah paham. Dakwah itu sama itu. Wajadilhum billati hiya ahsan. Dakwah itu lembut. Lihat Habib Ali Al-Jufri. Habib Ali Al-Jufri itu banyak orang Wahabi bersadar. Wahabi masuk Islam, bertaubat banyak. Bahkan artis-artis pun yang banyak. Habib Ali Al-Jufri itu lembutnya luar biasa. Kayak Habib Munjir siapa? Al-Musawwarah. Dinta. Cuma punya ada Habib keras, bagus saja. Nya ada Umar, ada Abu Bakar, ada Ali, ada Usman, ada Jalal, ada Jamal, ada api, ada cahaya. Nya bagus saja. Ulun menyarankan pian di rumah mendidik anak pian punya mama Umar, abah harus Abu Bakar. Ulun biisi mama ulun Umar. Mama ulun tuh Umar. Kada boleh. Jangan kayak itu. Ikam kada sanggup sekolah jangan. Sama itu. Ikam kada ku kawinakan di sini. Nah itu ngalih banget. Mama ulun tuh Umar, tegas kayak polisi, kayak abri. Disiplin. Cuma ulun biisi abah ulun tuh Abu Bakar. Iyalah terserah hai. Ayo ja kada papa. Ayo tulak ha. Hantu abah gitu tak.
Mengapa jadi ada kayak itu? Ulun lihat langkar karena punya abah Umar mama Umar. Ulun ini macangan ke rumah mini macangan. Begulung baju lawan tapih beangkot. Napa ada dua Umar ada dua? Atau ulun atau abah ulun Umar, mama ulun Umar. Ulun bisa bemalam di rumah kawan bersinggulikan. Hamela anu pian punya saikong mengarasi saikong malamahani. Jangan karas berdua, jangan lamah berdua. Sama itu caranya. Islam itu jadi luar biasa karena Nabi Muhammad diisi Umar diisi apa? Abu Bakar. Bunuh ya Umar. Jar Abu Bakar hadang dulu Umar. Beingat-ingat. Jadi orang kafir tuh ada nang ditakutani, ada nang dihormati. Jadi Islam itu sama itu. Mudahan paham insyaallah. Sedikit lagi. Syahadat. Hendaklah umat Islam saling amar ma'ruf dan nahi mungkar atas kasih sayang kepada saudara seagama, lebih-lebih lagi keluarga seperti anak istri. Orang alim jangan menyembunyikan ilmunya kecuali tidak ada salah satu 3 syarat. 1. Orang yang bertanya yakni belajar orang berakal. 2. Soalnya masalah fardu ain seperti fikih, tauhid, tasawuf. Yang ketiga, orang yang ditanya yakni gurunya alim dan adil serta bersendirian. Berarti punya banyak aja orang alim kada apa-apa kada maajar. Guru 4 betakon pikih lah. Anu teu salah, takoni guru itu nah, tuh guru pikih. Guru kitmanul ilmi mat'unun. Katimul ilim mal'unun, menyembunyikan ilmu itu dilaknat. Muha juga guru. Syaratnya 3 nang dilaknat. 1. Ikam betakon, ikamnya balik. 2. Pertanyaannya fardu ain, masalah syariat, fikih, tasawuf, tauhid. Yang ketiga, yang guru nang ditakoni di kampung tuh ada lagi guru kecuali sidin. Nah itu berdosa kita. Munya banyak aja guru. Ada murid ulun angge sekolah di Martapura, buli ke Sumatera, betilpon, assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa nih? Murid pian guru dari Sumatera. 4 betakon hukum boleh lah guru. Jauhnya bang, mulai Sumatera. Kadeda katuan guru di Sumatera. Ujar ulun nih bagagayaan. Kadeda katuan guru Sumatera. Kada guru anak mendengar suara pian salajur. Oh, gitu. Kan artinya kita tuh boleh menyembunyikan ilmu karena ada aja guru-guru yang lain. Bahari jar ada orang membawa Bukhari Muslim lawan arwah guru Saman, julak abah guru sakumpul. Inta bacakan kitab. Jadi jar guru Saman ke kampung Melayu, belajar lawan guru Anang Sarani Arif, itu ahli hadis tuh. Bukan sidin menyembunyikan ilmu kada, karena di situ ada aja guru nang patut melajari, kada saurang. Mudahan paham. Lain kita nang tadudi ini hanya sedikit, sudah deh nang timbul-timbul. Biasanya timbul seorang itu buruk rajin. Nah, mudahan paham insyaallah. Nah kemudian fatanah inggan sita, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan rancak beumrah bahaji, mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al Rabbi fanfa'na wahdina lo husna him wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.